Cov phooj ywg, tam sim no peb saib no saib txog teb chaws Denmark thiab Greenland. Donald Trump tau yuav mus txeeb Greenland tau sib tham rau nag hmo, Marco Rubio thiab JD Vance nrog rau tus kws Foreign Minister nyob rau hauv Denmark thiab tus thawj coj nyob pem Greenland lawv tuaj sib tham rau tim Washington DC, sib tham tsis hau tsis pom zoo na. Ces tam sim no ces sab Europe NATO ntawd lawv tau xa tub rog ces phom mos txwv ntau tuaj mus rau tim Denmark, muaj li 15 lub cov F-35 ho cov F-16 los kuj muaj. Tsis tas ntawd tam sim no ces phom mos txwv ces sab Europe ntawd lawv tuaj support lawv tuaj pab Denmark tiv thaiv lawv siv lawv tsab Article 5 kws lawv muaj nyob rau tim uas nim no NATO ntawd tuaj, rau qhov Denmark yog ib tug member nyob rau hauv NATO. Amelikas los kuj yog ib tug thiab. Donald Trump kuj hais tias qhov uas Donald Trump yuav ntawd mas kuj tsis yog yuav sib ntxub sib txeeb li cas, tab sis tam sim no pom tau tias Suav thiab Russia yuav tuaj txeeb qhov ntawd es yog Denmark puas yuav tiv thaiv tau Suav thiab Russia. Donald Trump paub meej lawm tias Denmark thiab NATO lawv yuav tiv thaiv tsis tau uas nim no lub Greenland ntawd, yog lawv txeeb ces kawg tag xwb. Mas yog no qhov no Donald Trump thiaj yuav tsum mus txeeb ua ntej mus nyob ntawd es mus ua lawv txiv ntxhias tiv thaiv qhov ntawd. Yog tias mus nyob khaib thab ham xwb ces yuav pab tsis tau, rau qhov yuav siv nyiaj siv txiaj yuav build kom zoo ces yuav tsum yog Donald Trump lawv li av mas lawv thiaj ua tau khov thiab thiaj li ho nyob cia. Tam sim no ces zoo nkaus lub qhov rooj uas Denmark thiab NATO lawv tuaj ua ib lub nyuag qhov rooj ntxiv rau xwb, lub nyuag slide door rau xwb ces yuav tsis khov dab tsi. Yog thaum twg Suav thiab Russia tuaj txeeb ces kawg poob xwb mas Donald Trump yuav tsis pub qhov no tshwm sim. Es qhov Donald Trump ua no los yog ua kom zoo rau Denmark, ua kom zoo rau NATO, ua kom zoo rau teb chaws Amelikas. Rau qhov tam sim no tham txog nuclear missile yuav sib ntaus sib tua loj mas yuav tsum muaj tej khoom zoo tias phom mos txwv thiab nuclear yuav tsum nyob ze ntawd mas lawv tuaj mas Amelikas thiaj yog tus kuj yuav tiv thaiv tau xwb, ho NATO thiab uas Denmark lawv xwb ces lawv tsis muaj cuab kav yuav tiv thaiv tau Russia thiab Suav no na. Ces Donald Trump tseem hais qhov no, ces tam sim no mas sib tham ces tsis haum ces Donald Trump tias yog tsis haum ces kawg yuav sib ntaus sib tua. Twb pom Marco Rubio thiab uas nim no JD Vance nkawd, ntawm no yog JD Vance tau sib tham nrog tus Foreign Minister hauv Denmark yog tus ntawm no na, ho tus ntawm no yog tus phauj nyob pem Greenland, nkawd tuaj sib tham nyob rau Amelikas teb no ces tham tsis haum. Ces kuj hais tias hais li ntawd tsis haum rau qhov future tom nim no Greenland no cov pej xeem cov me tub me nyuam tom ntej tsis paub lawv yuav ua li cas, mas tam sim no lawv yuav prevent thiab tiv thaiv lub Greenland no rau cov neeg kws nyob rau hauv Greenland ntawd thiab Denmark lawv, lawv yog cov kws tswv ntawm no. Tus ntawm no yog tus foreign prime minister kws nyob tuaj hauv Denmark tuaj, tus no tus kws phauj nyob rau Greenland tus thawj coj pem, mas nkawd kuj tau tuaj sib tham tsis haum ces hais tias qhov yog kom to taub thiab tsis to taub thiab agree thiab tsis agree no kuj tsis paub, tab sis mas tseem npaj siab yuav sib tham ntxiv tom ntej no es kom sib to taub thiab sib tham kom zoo, rau qhov yuav kom muab muag ntawd ces tsis muaj. Tam sim no NATO pib xa tub rog ua npoj ntws tuaj rau pem lawm. Hnub no mas thib 15 ces Denmark yeej xa cov tub rog xa neeg thiab nag hmo mas Fab Kis twb xa tuaj lawm ces cov pab ces Fab Kis thiab United Kingdom, Finland, Sweden mus rau Germany lawv cov ntawm no puav leej nqis tub rog tuaj tam sim no yuav tuaj nyob rau tid tiv thaiv tsis xav pub kom qhov no tshwm sim es ua li Amelikas hais, Amelikas ces txeeb kiag no mas yuav tsum tsis tau no na. Ces tam sim no Fab Kis twb nqis, lawv tias Fab Kis tuaj pes tsawg tus, hais tias nag hmo tuaj ib lub nyooj helicopter thauj rau 15 tug tub rog Fab Kis twb tuaj nyob rau tid lawm thiab. Ces tam sim no cov nkoj no Denmark pib xa tuaj mus tiv thaiv thiab nyooj hoom tej no ua npoj ntws tuaj mus rau, rau qhov Denmark yog teb chaws me tab sis NATO yog tus backup mas lawv ua khov kawg thiab no na. Ces yuav tsis pub kawg lam txeeb yam yooj yim li no no na. Nyob zoo xyoo tshiab rau kuv cov phooj ywg. Kuv tham txog lub tsev ntawm no yog ib lub tsev muaj peb hoob pwm, muaj basement, muaj chaw ntxhua khaub ncaws nyob rau hauv dav fo. Basement zoo zoo kawg li thiab cov hoob saum no muaj peb hoob yog cov hoob loj loj thiab ntxi rau cov chaw nyob zoo nkauj kawg li. Peb kho dua tshiab remodel tshiab mas tsw qab ntxiag cuag tsev tshiab xwb. Koj yog ib tug xav tau lub tsev zoo zoo los nyob yam kaj siab lug no, ntawm no peb muaj cov Hmoob nyob cov tsev ntawm no sawv daws yuav ntawm no ces qhov thaj tsam no yog ib thaj zoo kawg li, quiet thiab koj muaj koj chaw private cauj pem backyard no zoo zoo tsis muaj leej twg los rau pem no. Tsis tas li ntawd cov tsheb cauj ces pem backyard pem no coj cauj tau peb lub tsheb, ho nyob rau nram uas front no no ces kuj cauj tau ntau lub, sab pem ces rau lub cauj tau tab sis peb lub yog rau sab hauv peb lub yog rau sab saud, yog koj xav tau ces hu tuaj rau ntawm tus xov tooj no. Lub tsev no ze gas station, ze tab laj Asia, ze restaurant thiab ze rau tim Capitol thiab ze rau Highway 94 thiab ze rau Highway 35, koj tawm no ces nkag kiag tod ces nrov rhe lawm xwb. Yog ib qho location zoo heev thiab quiet, qhov no yog ib qho kws yog cov neeg zoo nyob rau ntawm thaj tsam no xwb. Koj xav paub ntau, xav pom, xav tau, tuaj saib es koj thiaj paub. Whole inside mas du lug thiab tsw qab ntxiag zoo kawg li, tsis tsw phem thiab muaj chaw coj tsheb, muaj chaw rau koj poj niam me nyuam cog zaub lauj, ua kua txob lauj, cog kua txob lauj rau me nyuam dhia ua si ntawm backyard loj loj dav dav na. Lub no yog ib lub tshwj xeeb thiab zoo kawg li, hu rau ntawm tus xov tooj no. Cov me phooj ywg, peb laus lawm es cas tsis tau hauj lwm li lawm, tsis muaj zog li, ua tsis tau qhov yus siab xav lawm. Yog nej leej twg yog tus tseem ntshaw tej kev hlub ntawm no ces ua li kuv hais ntawd, tus pog laus kuj tseem tos tos yus thiab. Yog koj xav tau, xav kom koj muaj rov qab muaj zog rau ntawm koj tus kwv los koj txoj kev hlub no ces hu tuaj. Lub tshuaj ntawm no yog ib lub zoo heev, tshuaj tawv nruj, pab tau rau yus rov qab xav ua neeg, pab rau yus rov qab ciaj sia tuaj. Koj xav tau ces hu tuaj, peb sawv daws sim coob kawg, work really good. Kuv ntseeg tias yuav pab tau rau koj thiab, hu tuaj. Tam sim no tus nqi kuj pheej yig muaj on sale rau lub sij hawm no, tshuaj tawv nruj, hu tuaj. Cov me phooj ywg, koj puas xav kom koj muaj txoj sia nyob ntev? Koj puas xav kom koj txhob muaj mob muaj nkeeg? Koj puas xav cawm koj tus kheej? Yog koj kuj xis koj. Tam sim no cov tshuaj no lawv muaj muag pheej yig rau Christmas, muag pheej yig rau New Year, on sale tam sim no. Yog koj xav tau hu tuaj, koj tau yuav cov tig thawv tig thawv li no thiab cov original tuaj tau lub tuam txhab tuaj. Ho yog koj yuav saum eBay, Amazon tej ntawd, cov dag cov cuav ntau. Nej twb pom ob lub niag nyob ntawm ib sab no, ib lub loj lub me ntawd, lub niag loj ntawd yog lub dag, peb twb yuav tau thiab. Cov neeg coj tuaj pun saud tsis tas lawv muab cov original plaub no ntim rau lwm yam tshuaj tso hauv koj noj ces yeej tsis zoo. Yog koj xav kom zoo tiag koj yuav tsum ua member, koj tsum yuav kom yog thiaj tau cov original tiag tiag. Yog yus lam yuav ces noj ces tej zaum luag tseem muab lwm yam tso rau hauv yus noj haj yam muaj mob ntau ntxiv. Nej sawv daws yog leej twg xav tau cov tiag tiag cov zoo ces hu rau ntawm tus xov tooj no mas order cov zoo zoo rau koj. Khoom plig pub rau koj tus poj niam uas tab tom yug me nyuam, koj xav tau cov tshuaj tsov qaib, muab koj lub phone tso rau ntawm daim video no, ces tawm qhov ntawv daj daj los ces koj nyem qhov ntawd ces koj order tau online, tus nqi pheej yig. Dhau li ntawd nej cov laus cov kws txawj noj tshuaj tsov qaib, muab rau qaib mas qab kawg nkaus, noj qaib cub qaib hau los tau tib si. Muab koj lub phone tso rau ntawm daim video no, ces nyem, ces koj order tau online. Los yog tus xov tooj nyob ntawm no thiab lub website kuj nyob ntawm no thiab, xav paub ntau mus rau online ntawm no.